Umbuso uvumelene namagqwetha kaVusumuzi Khet Matlala ukuba agwetywe iminyaka ethile ethothoza entolongweni ze eminye ixhonywe aphinde abelingqina lombuso kwityala lorhwaphilizo nonaniselwano ngemali kwithenda yenkampani Medicare 24. Size apha sizofaka ityala lokuthi apha sidilishane fraudsters. Iqela le-EFF limangalele inkulubaphathiswa yaseMpuma Kapa umnumzana Oscar Mabuyane kwisikhululo samapolisa kuGompo. Sinibulise emakhaya, sifikele kwakhona siziphaka zishushu nezanamhlanje. Umbuso kunye namagqwetha kaVusumuzi Khet Matlala bavumelene ukuba agwetywe iminyaka eli-15 ethothoza entolongweni kwaye eminye kule minyaka ixhonywe ze kubekho nemiqathango ethile okukuphathelene nezityholo zobuqhophololo nonaniselwano ngemali kwithenda yeMedicare 24 kanti kulindeleke ukuba inkundla iwise isigwebo ngesivumelwano phakathi kombuso noVusumuzi Khet Matlala. Was the right not to be compelled to give self-incriminating evidence explained to you? Umbuso namagqwetha kaVusumuzi Khet Matlala avumelene ukuba agwetywe iminyaka eli-15 ethothoza entolongweni kwaye iminyaka esixhenxe kule minyaka ixhonywe iminyaka emi-5 ze kubekho nemiqathango ethile oku kuphathelene nezityholo zobuqhophololo nonaniselwano lemali kwithenda yeMedicare 24. Court, in terms of Section 297 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977, imposes a sentence of 15 years direct imprisonment, of which 7 years imprisonment is suspended for 5 years. Umbuso uxelele inkundla ukuba esi sivumelwano silandela iinyanga zothethathethwano phakathi kwabatshutshisi nabamangalelwa. uMatlala uzibophelele ekusebenzisaneni ngokupheleleyo nombuso kwaye anike ubungqina kuphando oluqhubayo. Accused number 1 has assisted and cooperated with law enforcement agencies in the investigations of multiple high-profile, high-level corruption matters as follows. 78.1. Accused number 1 has provided a draft statement in which he disclosed the involvement of several high-profile people involved in the matter and other matters. 78.2. The state would have had difficulty in uncovering their involvement and the extent of corruption within the SAPS without accused number 1's disclosure. Ukanti inkundla yamatyala olwaphulo-mthetho iza kuwisa isigwebo ngomhla woku-1 kuJulayi ukuba ngaba isivumelwano sivumelekile kusini na sokuba uMatlala namagqwetha akhe afune ukuba agwetywe iminyaka eli-15 ze ixhonywe eminye iminyaka esixhenxe. Namhlanje ikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga ixine ngemibuzo usomashishini uTumelo Nkungu ukubandakanyeka kwakhe kwiziyobisi ezazixabisa i-300 million ezabhaqwa e-Erotin eRhawutini ngoJulayi ka-2021. Ubungqina bukaNku buqale emva kwethuba uAdvocate Matthew Chaskalson etshitshisana namagqwetha kasomashishini waseMntla Ntshona uSuleiman Karim ebekufanele ukuba uvele phambi kwayo namhlanje. Ingxelo zithi uKarim wahlaselwa sisifo sentliziyo ngo-April emva kokuvela kwakhe kule komishoni. Ayiqalanga njengesiqhelo namhlanje ikomishoni ngenxa yokungaphumeleli kukasomashishini waseMntla Ntshona ebekufanele kokuba uyavela kuyo uSuleiman Karim. uAdvocate Matthew Chaskalson okhokhela ubungqina uvakalise ukungakonwabeli oku ngelithi kokwesibini okaKarim ebonakala njengomntu onyevulela le komishoni. We sit in a situation today where this is the second appearance for which Mr. Karim has been medically unfit to appear. Our intention in relation to what will happen on 15 July is obviously if Mr. Karim is here, he will be questioned, it will be the end of his testimony. If he is not here and is still on his version medically unfit, we will no longer seek his appearance on the 15th of July. Emva koko ikomishoni ingqale apho kufele khona ithole kumba weziyobisi ezixabisa i-300 million yeerandi ezabhaqwa kwisakhiwo esese-Erotin eRhawutini ngoJulayi wango-2021 nalapho indawo yexhwayelo yayijongwe intloko yamapolisa ezendlela enqunyanyisiweyo uSamuel Mashaba
uTumelo Nku ongusomashishini kwakhankanywa igama lakhe njengendoda eshishina ngeziyobisi lingqina kwikomishoni kaMadlanga. UWitness J uvalelwe koneni ebuzwa ngokubandakanyeka kwakhe kwezi ziyobisi nekuvakala ukuba kamva kwaduka isixa sazo esiyi-13 kg apho zazigcinwe khona emapoliseni. OkaNku uxelele ikomishoni ke ukuba emva kokukhululwa kwakhe ngebheyili wathi gqolo ifumana izigrogriso ngomnxeba de waxhwilwa. It sounds as if you were kidnapped here. Is that a fair understanding? That's a fair understanding of what had transpired. Did you manage to open a case against some of these guys? Chair, I didn't open a case, and I have my reasons because when this incident happened, it was masqueraded as an investigation or a further investigation because mostly I was questioned on the details pertaining to the scene. Ikomishoni ke iyaqhuba nokungqina lo kaNku ngemibuzo nakubeni emile kwelokuba yena ubesebenza njengongcothoza wamapolisa ongabhatalwayo, nto leyo ibangele ukuba abe nobudlelwane nawo. I-EFF eMpuma Kapa imemelela kwinkulu baphathiswa eliphondo Oscar Mabuyane ukuba alahle esikhundleni sakhe. Eli qela lityhola ngelithi wabhalisela idigri yakhe ye-Master of Administration ngobuqhophololo kwiYunivesithi yaseFort Hare. We are opening this case so that Oscar Mabuyane can resign, do the honorable thing of resigning. Even if he resigns, he must go to jail for fraud. The case number is here. We are going to read it for yourselves. It's 378-062-026. It's here. It's opened here. We'll follow this case for as long that as EFF was still here in this province. We'll make sure that Oscar resigns and Oscar goes to jail. That is why we are here today, is to initiate that process. He has lost a case on Tuesday, and that truth which was upheld by the court, we are going to utilize it in this case to make sure that Oscar goes to jail. Abanye babahlali kwindawo yakabhokhweni ngaphandle kwaseMbombela eMpumalanga bamemelela uxolo phambi kwemigushuzo yoqhankqalazo kazwelonke ecetywayo ngomhla 30 kuJuni. Namhlanje badibene babamba umthandazo kwisikhululo samapolisa sasekuhlaleni nalapho bebememelela ukuba urhulumente enze kangangoko ukukhusela uluntu kwakunye nabemi bangaphandle abakweli. Njengoba lilanga lamhla ka-30 Juni sevele lisonzele, letinye takhamuti taseNingizimu Afrika setivakalise kukhatsateka ngetekuphepha. Emalunga emasondlo lahlukahlukene endzaweni yakabhokweni ahlangene esiteshini samaphoyisa sakulendzawo kude ancuse uNkulunkulu kutsi abavikele. Bakholelwa kutsi ke nanobe nje tikhalo tivakala kulabo baseNingizimu Afrika, kodwa ke asikho sizathu sekuthi kuhlaselwe bekuhamba. What we are saying as Simunye to South Africans, we say, let us remember that these are human beings created in the image of God too. And we have to ask ourselves, if we harass them, is God happy about that, yes or no? We pray for calmness. We are here to evoke the Spirit of God and also to encourage Christians to understand their role. How important is it to be carriers and agents of peace? Where there is no God, there is no success. So we need the Holy Spirit to guide us throughout this situation, more especially on the 30th. Kodwa ke labanye labahambele lenkonzo bakhulume kwacaca ukuthi bayakwesekela ukuthi labo labangene eNingizimu Afrika ngalokungekho emthethweni abahambe kulelive. We are the voice of this community to the government because the government is no longer listening to us. So in this way, we are trying to tell the government that people are now tired of everything that they've imposed to us. That is why we want the government to listen to our cries. Mdluli uthi sebavele bahlele umbhekisho lotakubanjwa ngaloSihlanu kude kuqoshwe labo labangene eNingizimu Afrika ngalokungekho emthethweni.
etindzabeni tethu ku-channel 163 lotiletselwa i-Newsroom Africa ngingumweli Masilela Kabhokweni eMpumalanga. Mapolisa eNtshona Kapa aphanda elinye ityala lokudutyulwa kubulawe usopolitiki uNgcikwe eGugulethu eKapa. uNgcikwe bengumgqatswa weBuild 1 SA kwaye udutyulwe amatyeli amathandathu ngomgqibelo ebusuku. We don't believe ukuthi nyani akasekho. It seems as if he's going to knock at the door. Umama kaLeon Ngcikwe uthi belusapho kunzima ukwamkela ukuba akasekho unyana wabo. Elilungu lombutho iBuild 1 SA lidutyulwe ngeembumbulu ezisixhenxe ngobusuku bangomgqibelo emva kokusebenza imini yonke kwisikhululo sokubhalisela uvoto. Sithe sisahleli njalo kwakho inok emnyango. We thought ukuthi noba nguye uyabuya kwakhona, only to find out le nok izosixelela ukuthi udutyuliwe. Ba udutyulwe for ntoni we don't know ngoba besimazi thina ibe busy kwi-registration. Then sakhawuleza saya eGugulethu Day Hospital bakwakuthiwa uthathiwe khawuleze wasaphayana. Mase sifika phayana only to find out akasekho. Oogxa bakhe uLeon bathi balahlekelwe. Leon was one of the people that we really need in South Africa. Leon was part of the Neighborhood Watch. He was someone that served his community and was dedicated to it. And so we really, really feel the loss as Build 1 South Africa. But I also think this is a loss for the community. It's a really brutal loss of the kind of people that we need more of, the kind of people who look in the community and say, you know, nobody's coming to save us but us, and we must work for his community. I think it's terribly, terribly, painfully ironic that he was someone who was part of the Neighborhood Watch, someone who wanted to make his community safer, and that this has been his demise. Amapolisa asakhangela abarhanelwa. Nobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula ubagxeke kanobom abo bayinxalenye yenqwabanqwaba ekhoyo kwiqela le-ANC eMpuma Kapa. Mbalula uthi oku kwenza lo mbutho uqhwayele emva ungakwazi ukuqhuba umsebenzi wawo. Kanti lo kaMbalula uthi eli qela liza kubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo yakugompo sakutshanje neyalele ukuba sichithwe isigqeba sethutyana solawulo seliphondo i-PTT ngamafutshane. It cannot be right that 3 persons squelling from the margins can effectively stop a movement of millions from running its own affairs. When the democratic will of 703 branches is held to ransom by the complaints of a few, who declined even to use the remedies their own organization provides them, then democracy itself is placed in jeopardy. The ANC will therefore return to court on an urgent basis to seek leave to appeal and such further relief as will enable us to run our own affairs. Lo kaMbalula ukwavakalise ukuba i-ANC iza kuphehlelela umqulu wayo wezithembiso zonyulo ngo-August kwaye uthi liqela liza kuqalisa neenkqubo zalo zokubamba udliwano-ndlebe nabo baza kuba ngoosodolophu kwizixeko ezahlukeneyo kweli. We are going to launch our manifesto in August. We are finalizing the selection of our candidates in July. We're going to announce the selection of mayoral candidates in the metros and secondary cities on the 27th of June that have been pushed back to the end of July. We have not even started interviewing mayors, and there is a circulation of information that who's the first runner-up. Let me make it easy for you. On Monday, we start our first interviews of the mayors here at Luthuli House. Nansi Mozulu yangomso.
Kanti ngomso oqabethu bayabuya ngomso nezindaba ngolwimi lwesiZulu. Ngawafumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu lezonxibelelwano le-YouTube, Indaba Zethu kamnandi.